birthday, Nak. Love you. Bye-bye. Nak. Okay na, yung na-balance mo? Go. Ika na. Oh, kanaw. Madali. Focus ka lang. Balance mo, balance. Oh. Oh. Sige, okay, kaya mo yung diretso? Ano nga, testing oh. Marcos oh. Wala pala yan oh. Pakita nyo daw kay Lola oh. Hindi mo siya. Testing nga, Jessica oh. Sige, lakasan mo loob mo, kaya mo yan. Sayang bayad lang ano. Ay. Di ba nagagawa si ng yelo? Yun na lang gamitin niya, ano? Si Iris. Brian, ikaw nga. Patingin ako. Paano yun yun subukan? Pag ano kasi pag maglalakad, Brian, ano? Gusto nyo yun eh. Bahala kayo dyan. May paampaw si Kuya. Yung leche plan? May ang nasabang na. Wow, ano yan? Pakita mo. Better luck. Si Marco. Pakita mo, better luck. Patingin. Patingin nga. Sino nag-create yan? Yes. Ay ba? Mali nung bigay. Yeah. Oh, gusto mo yun. Marcos, picture kayo dyan siya. Ano? Relax. Kunin mo yung balance mo. Pagtayin mo. Go. Balance. Oy! Oh. Nakabangay. To show just how much we love you, and I'm sure you will agree. To be more likely, let the love work on me. All the Happy birthday! Say thank you po, Jessica. Say thank you. Thank you po. Salamat po. Ayan, Tepa, sakto dating. Yun yung mascot. Halika. Ito na yung mascot, ma.